مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرفع دانائي سبل ختم الرسل، مولاي كل، جس نے غبار رہ کو بخشا فرود وادی سینا۔ نگاشت کہ مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so faver espesial ki li finn akord nou, nou finn reini dan masjid, dan Baitullah. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat ki nou pou fer dan so bargah. Kouma nou ti aprann yer apropo ilm, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dir, فرض العلم فريضة على كل مسلم والمسلمات. Li faraz lor sak enn mousilman, ki li garson, ki li tifi, pou aprann din al-Islam bien, pou zot kapav fer zot ibadat bien. E nou ti aprann ki Sayyidina Ali Murtaza radiyallahu ta'ala anhu ti raport enn hadis mubaraka, fer tigit ibadat avek lakonesans, pa fer boukou ibadat dan lignorans. Vedir fer tigit ibadat, nou fer li dapre lansegnman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki pou konsider kom ibadat, e nou pa fer boukou ibadat ki nou kone nou fer boukou ibadat, me selman nou pa pe fer li dapre prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou swiv shariat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, e nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou swiv dapre lansegnman Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Inshallah, azordi, nou pou aprann enn tipe apropo adab masjid. Ki bann respe ki nou bizin ena letan nou dan masjid, ki bann respe nou bizin ena letan nou dan Baytullah, dan Allah subhanahu wa ta'ala so lakaz. Letan nou lir Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, plizier plas nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn masajid, Baytullah. Ena plas finn dir, "Inna awwala baytin wudi'a linnas lallazi bi Bakkata mubarak." Vedir, premie plas kot Allah subhanahu wa ta'ala, sa plas kot Makkatul Mukarrama, Allah subhanahu wa ta'ala dir laba ena barakat laba. Koumsamem dan Baytullah, ena bann regleman ki Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Par exanp, letan nou rant dan masjid, ena enn dwa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, letan ou rant dan masjid, lir sa dwa la ou rantre. Letan ou rant dan masjid ankor pli andan, lir niyat itikaf, ki tank ou pou res dan masjid, ou pou kontigne gagn sawab. Vedir, nawaytu sunnatal i'tikaf, letan ou lir sa, komie letan, komie minit, komie segonn ki ou pou res dan masjid, ou pou gagn sawab, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn ou vers so benediksion, Allah subhanahu wa ta'ala, e sa bann farishta la pou ekrir dan ou nama-e amal ki tank sa personn la ti dan masjid, li kontigne gagn sawab. Deziem, letan nou rant dan masjid, par exanp, nou rant dan masjid, nou finn trouv de trwa lapousier finn tonbe. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa enn faver de Allah subhanahu wa ta'ala lor sa bann personn ki finn trouv enn de lapousier dan masjid, finn ramas li, e pa'nn finn zet sa ninport ki kote, li finn met sa dan enn plas prop, oubien li finn met li dan enn plas kot bizin mete. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa personn la, se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn swazir li pou sa personn la ramas sa salte la. E pli devan, nou arive kot boug kouma nou fer swalat, kouma nou fer namaz, nou fer saf. Letan nou fer saf si ena bann regleman, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Pa vedir ki sa personn seki donn ikamat la, zis pou vinn kote drwat enn kout, zis pou vinn kote gos, non. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa personn, selwi ki pe donn ikamat la, premie personn, li bizin vinn kote drwat, deziem personn, li bizin vinn kote gos. Trwaziem personn, li revinn kote drwat, katriem personn, li revinn kote gos. Vedir, li plin, plin, ziska sa saf la plin. Deziem saf aster, li ni li koumans dan drwat laba, ni li koumans dan gos laba, li koumans deryer sa personn seki donn ikamat la. Aster letan nou pe fer swalat si, parfwa nou trouve ki bann personn finn manze, finn vinn swalat, dan moman ki zot pe fer swalat, zot pe rote. E enn move loder ki gagne avek sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, li ti dan enn mehfil, enn sahabi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn al rote for. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li finn tir sa personn la dan mehfil la, li dir li al deor, fini rote tou bien, apre to revini. Kifer? Parski letan dan sa bann mehfil la, ena bann farishta ki ale vini. E letan ou'nn rote, gagn move loder, li deranz ou prosin, ki li dan swalat, ki li dan mehfil. Aster si ou ena enn malad, ou ena enn lanpesman ki ou pa kapav tini sa rote la, be touzour ou gard enn tisou oubien enn mouswar dan ou pos, letan ou gagn sa, avek ou lame drwat, ou tir sa tisou la dan ou pos, ou met li kot ou labous, ou rote. E letan bann personn, selwi ki pe fer swalat osi, li finn rote, li pa zis deranz sa personn seki akote li la, li deranz bann farishta osi, e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa bann farishta la, e li gagn enn mekontan avek sa personn la, parski li tir enn move loder. Li kapav enn kiksoz seki natirel, me selman ena so prinsip pou fer li. Koumsamem, letan nou fer saf, nou pa pou kapav fer enn saf nou koumanse omilie, dan kwin ena personn, pena omilie, pena okenn personn. Vedir nou koumanse omilie, enn kote drwat, enn kote gos, enn kote drwat, enn kote gos, enn kote drwat, enn kote gos, ziska sa saf la plin. Vinn dan deziem saf. Deziem saf si parey, sa personn seki vinn donn ikamat la, par deryer sa premie dimoun, vinn kote drwat, kote gos, kote drwat, kote gos, kote drwat, kote gos. Trwaziem saf si vinn parey, katriem si, ziska masjid la inn plin. Aster, enn personn, par exanp, inn vini, li'nn trouv masjid la finn plin. Ena sousol, ena premie letaz. Dapre Imam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anh, pou enn saf pa kase, li pa bizin ena fant ki enn bel gari, vedir enn mwayin transpor kapav pase, vedir enn loto, oubien enn saret, oubien enn veikil ki ou kapav vwayaze, vedir pa bizin ena sa distans la. Vedir si enn bann personn la, ou pa pou kapav fer bann namaz isi pou ena enn distans ki enn saret kapav pase. Vedir si bann dimoun pe fer namaz la, ena enn distans ki enn saret oubien enn bel gari kapav pase, ou pa pou kapav, sa bann dimoun ki pou fer namaz apre sa la, li pa pou kont dan saf. Aster si enn personn, sa masjid la finn plin, anba dan sousol fini plin, pena plas pou fer namaz, la li enn lot ka. La li enn eksepsion. Me a kondision ki isi finn plin konplet, anba finn plin konplet, lerla ki nou pou kapav vinn dan premie letaz, oubien deziem letaz, oubien trwaziem letaz, oubien konbien letaz ena. Vedir pa bizin ena fant ki enn loto oubien enn saret kapav pase, pa bizin ena sa fant la. Enn lot kiksoz ankor, par exanp, ou'nn vinn fer swalat, pena boukou dimoun, ena 10 dimoun, oubien ena nef dimoun. Enn personn finn fer imamat, enn personn finn donn ikamat. E pa kont imam, pa kont sa personn ki donn ikamat la, ena ankor sink dimoun. Vedir, enn pou vinn kote drwat, deziem la pou vinn kote gos, trwaziem la pou vinn kote drwat, katriem la pou vinn kote gos, sinkiem personn la, li pou bizin vinn kote drwat, bizin ena lanfaz pli boukou kote drwat ki kote gos. E aster pa vedir ki si ena personn seki donn ikamat la, li la, pou ena 10 dimoun isi, isi pou ena set. Non. Li bizin, isi, touletan, li bizin plis ki gos la, me selman li pa bizin depase trwa, kat, non. Vedir koumsa ki fer saf. Samem Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anh fer enn irshad, li raport enn hadis, li dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki ant bann mousalman, pa pou ena akorite, ant bann mizilman, pa pou ena akorite, tan ki zot pa fer zot saf drwat. E letan nou get azordi, letan nou get saf, li pa drwat. Nou trouv enn lalinn, enn marz ki'nn tire isi, Sa mars la, li pa bizin, par exanp, sa nou talon par deryer, nou sevi isi, nou lipie pou koumanse, nou bizin koumanse par deryer nou lipie. Vedir, lalinn la isi, nou lipie la, li bizin drwat. Kifer? Parski isi la, pou tou bann insan, li parey. Ena zot lipie li kapav long, ena lipie li kapav kourt, ena ledwa kapav long, ena ledwa kapav kourt. Vedir, letan nou deboute, ena sa mars, sa lalinn la, nou bizin pran sa par deryer dan nou talon la, nou port li isi. Letan nou pou fer sa, sa saf la, touletan pou vinn drwat. E lerla pou ena akorite, pou ena muhabbat ant bann mousalman. Me azordi, nou ehle iman, fot ki nou ena dan nou, ki nou pa'nn finn aprann nou din al Islam kouma bizin, pa pe dir ou aprann din al Islam pou vinn mufti, pou vinn alim, pou vinn sa, pou vinn lot, pou al fer deba avek sa, non. Pou noumem, pou nou kapav fer nou ibadat bien. Vedir, letan nou pe fer nou swalat, nou fer nou swalat korekteman dapre Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman, ki nou pe fer nou rousal, ki nou pe fer nou namaz, ki nou al partisip dan enn namaz janaza, oubien ki nou pe al fer nika, oubien ki bann kiksoz, bann ibadat, nou bizin aprann nou din al Islam bien, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik, par sadka mwa Ramadanul Mubarak, li donn nou, par barakat mwa Ramadanul Mubarak, li donn nou hidayat pou aprann nou ledikasion din al Islam kouma bizin. Aster letan, boukou bann personn letan fer swalat, mo pe koz zis qawl Imam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu. Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal, sa enn lot maslak. Nou, kouma nou kone, ena laplipar bann Morisien zot Hanafi, akoz sa nou explik bann maslak Hanafi. Letan nou pe fer swalat, par exanp, nou finn fer Allahu Akbar, nou ti rakonte ki takbir pa koumanse ziska anba pou vinn lao, non. Ou koumans kot ou zorey, ou desann Allahu Akbar, ou atas ou lame. Aster, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal dir ou atas ou lame lao lonbri, Imam Abu Hanifa dir anba lonbri. Ou vinn atas ou lame. Aster, o moman ki ou pe fer namaz, par exanp, ou pe fer ou namaz, ou finn fer enn aksion avek ou de lame. Par exanp, ou dres ou bone, ou namaz anile. Ou pe al dan roukou, ou finn al dan roukou, ou pe lev sami Allahu liman hamida, ou pe al dan sajda, ou pran ou de lame, ou ris ou kourta, oubien ou pantalon, oubien ninport ki ou kourta, ou djouba, ou pantalon, ou namaz anile. Vedir ninport ki aksion ki ou pou fer avek ou de lame dan namaz, ou swalat li anile. Ki ou dres ou linz, oubien ou dres ou bone, oubien ou ris ou kalson, ninport ki aksion dan namaz, si ou fer li avek ou de lame, ou namaz anile. Aster, par exanp, ou atas ou lame, ou pe fer namaz, ou nene pe koule. La, ou bizin pran lame drwat, si ou ena mouswar dan ou pos, oubien enn tisou dan ou pos, oubien enn serviet dan ou pos, ou tir li avek ou lame drwat, ou souy li avek ou lame drwat, enn sel lame, ou regard li avek ou lame, enn sel lame, apre ou atas ou lame. Aster, ena boukou bann personn ena enn mani, letan zot fer swalat, enn ti mama li koumsa, li fer swalat, enn ti mama li koumsa, sa li makrouh, e baz bann oulama finn dir makrouh tahrimi osi. Vedir li pas pre ar haram. E ena boukou bann oulama dir ki namaz si anile avek bann kiksoz, letan ou pe fer ou lame, vedir ou pe fer li par expre oubien ou ena enn mani. Aster letan nou al dan roukou, nou al dan sajda, dan sajda, sa apel sa lao, apel sa zahir, e anba apel sa batin. Letan nou al dan sajda, vedir, letan nou al dan sajda, nou bann ledwa bizin pliye. Enn ledwa, li faraz, nou gro ledwa, li faraz, trwa, li wajib, e tou ledwa, li sunnat. Vedir, letan nou al dan sajda, nou bizin pliy nou lipie toulede. Si dan nou pe fer sajda, sa de lipie la, swa finn poze koumsa lor mousalla la, swa linn leve, nou namaz anile. Vedir, letan nou al dan sajda, nou bizin pliy nou bann ledwa, enn, trwa oubien sink, sa ou gete. Vedir, enn li faraz, trwa li wajib e sink li sunnat. Vedir, nou pliy nou nou lipie, nou ledwa, ki lerla nou fer nou sajda. Me si nou ledwa, nou lipie finn leve, e nou fer, nou lipie finn leve, nou namaz anile. Aster, parfwa nou get bann personn, bann selwi ki swiv Imam Shafi, Imam Malik. Par exanp, isi miray, zot debout pre avek miray, zot fer namaz, ena pou al dan roukou, zot koste par deryer, be sa zot, zot krwar li koumsa, me dapre Imam Abu Hanifa, li pa koumsa. Dapre Imam Abu Hanifa, si ou ena pou avanse, par exanp, imam so wazou finn kase, linn pes so nene, linn sorti, linn fini sorti, li ale, sa personn ki dan donn ikamat la, letan li, li vini, li pa bizin leve parey kouma li pe marse, li bizin say, say so lipie. E si linn finn lev so lipie, so namaz anile. Aster sa personn la, seki inn donn ikamat, linn sot depi dan so plas, linn vinn dan plas imam. Li si so wazou finn kase. Aster, li pou vinn sa personn seki kote drwat la. Li si so wazou finn kase, li vinn sa personn kote gos la. Li si so wazou finn kase. Mo pe donn ou enn lexanp, li pa pou ariv koumsa, me enn lexanp li bon pou ki nou konpran li bien. Vedir letan sa personn la, so wazou finn kase, seki inn donn ikamat la, li vinn kote drwat. Sa personn la, kote gos, drwat, gos, drwat, gos, drwat, gos, koumsa. E sa plas seki inn res lib la, li res li lib mem. Ni enn personn pou vinn akote, ni enn personn seki par deryer pou vinn devan, non. Aster si sa saf la li drwat, par deryer pena bann personn, enn lot personn finn vini, li kapav vinn dan sa plas la. Me si sa saf la finn bouse, vedir deziem saf finn plin, e andeor ena ankor bann mousalli, oubien par exanp, ena bann mousalli pe ankor vini, lerla ki sa bann personn ki par deryer la, li kapav vinn devan, me si pena ankor mousalli pou vini, li res parey koumsa mem. Aster letan nou pe fer swalat, par exanp, nou finn, kouma nou ti dir, nou rat enn wajib dan namaz, nou ranplas li par sajda sahou. Vedir, sajda sahou vedir, letan nou fini rat enn wajib, nou al dan attahiyat, nou fer salam enn kote, nou real fer sajda, nou asize, nou real fer sajda, nou asize, nou lir attahiyat, Daroud Ibrahim, Allahummaghfirli, nou fer salam. Sa apel sajda sahou, letan nou rat enn wajib dan namaz. Me si enn personn, linn finn rat enn faraz dan namaz. Par exanp, linn rat roukou, linn al direk dan sajda. Be so namaz pa konte. Li bizin refer so namaz. Kifer? Parski letan ou rat enn wajib, ou ranplas li par sajda sahou, letan ou rat enn faraz, enn obligatwar, pena okenn ranplasman, ou bizin refer sa namaz la. Par exanp, enn personn parfwa, enn personn lir bann soura oubien bann lir bann ayat dan namaz, ki ou trouve sa tradiksion la mem finn sanze. Par exanp, ena, nou kone tou, nou kone, ena Allah. Allahu Akbar. Nou pe donn azan, nou dir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nou koumans li par alif lam, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Me si enn personn, par exanp, dir Allahu Akbar, li ris sa alif lam la, li pa vinn Allah gran la, li vinn eski Allah gran. Li vinn eski Allah gran letan ou ris sa alif lam la. Par exanp, nou dir alif, lam, lam, ha. Nou ekrir Allah. Si nou donn azan, nou dir Allahu Akbar, Allahu Akbar, li bon. Me si nou ris sa premie la, alif lam la, nou dir Allahu Akbar, vedir nou pa pe dir Allah gran isi aster. Letan nou ris sa alif lam la, li vinn enn kestion, li vinn eski Allah subhanahu wa ta'ala gran. La mem ou fini, ou iman inn fini vinn antie la. Parey, kouma nou dir Allahu Akbar. Ena Allah, ena boukou dir Allahu Akbar, ris sa bara la. Letan ou ris sa bara la, li vinn parey eski ki Allah subhanahu wa ta'ala gran. Me nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou hidayat pou aprann din al-Islam, e inshallah, konbien zour ki reste pandan lemwa de Ramadan al-Mubarak, nou kontigne vini enn tipe boner, nou koumans 9 er, nou aprann enn tigit bann masla. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si apre swalatul Isha, Ou'nn finn aprann enn masla. Pa 10, pa enn liv, pa 10 liv, non, enn sel masla. Par exanp, ou'nn finn aprann ki letan ou pe fer namaz, ou'nn finn fer enn aksion avek ou de lame, ou namaz anile. Ou'nn finn aprann enn masla, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si ou'nn finn fer sa apre Salatul Isha, ou'nn aprann sa, pou vinn ziska Fajar, si enn personn fer de rakat namaz nafil, fer de rakat namaz nafil, konbien rakat namaz nafil li bizin fer ziska ariv Fajar? Sa sawab ki li pou gagne la, ou'nn aprann enn masla, ou gagn est égal a sa mem sawab. Kifer? Parski lot la la li nafil, sa la la li faraz pou aprann, li obligatwar pou aprann. Be aster si nou, par zour, nou fer enn zefor, nou vini, nou finn aprann de, nou finn aprann trwa, nou finn aprann kantmem enn mem masla, nou finn memoriz li, nou met li an pratik, ou mem ou pou profi, tou bann mousalman pou profi, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik ankor pou aprann din al-Islam e pou ansegn din al-Islam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou debout e nou fer salatu salam.